Bisa yang sobat, masih banyak nih beling-beling berceceran dibuangin di kali nih, bahaya sekali. Bisa menyocok ini kaki. Jadi harus hati-hati kalau main di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat, ini suasana di pinggir kali dan ini di sore hari sobat, tepatnya ini di belakang rumah saya. Ini ada sebuah air terjun ini ya sobat, mari kita review. Oke, kita lihat sobat. Oke, air terjunnya sobat, ini sekali. Nah kan, ini belum terjamah oleh wisatawan. Ini sangat jernih sekali. Banyak ikan-ikan keting yang berkeliaran. Bisa buat tempat mandi dan cuci baju ini di sini. Ini kalau sudah dibuat wisata pasti ramai sekali. Ini jauh sekali di sono. Bisa yang sobat, masih banyak nih beling-beling berceceran dibuangin di kali nih, bahaya sekali. Bisa menyocok ini kaki. Jadi harus hati-hati kalau main di sini. Ini berpotensi sekali ya sobat, air terjunnya ini buat wisata. Bisa buat waterboom ya, buat dus-dusan kali dan snorkeling, segala macam lah. Sini banyak terumbu karang dan biota sungainya lengkap lah di sini. Tapi kalian bisa lihat nih. Kalau pengen ke sini tinggal datang aja ke rumah saya nih. Pasti saya ajakin di sini nih. Nggak jauh air terjunnya ini. Dan saya ajakin mancing. Sini ikannya banyak sekali, berbagai macam jenis sobat. Oke, bisa yang sobat, masih banyak nih beling-beling berceceran dibuangin di kali nih, bahaya sekali. Bisa menyocok ini kaki. Jadi harus hati-hati kalau main di sini. Ini berpotensi sekali ya sobat, air terjunnya ini buat wisata. Bisa buat waterboom ya, buat dus-dusan kali dan snorkeling, segala macam lah. Sini banyak terumbu karang dan biota sungainya lengkap lah di sini. Kalian bisa lihat nih. Kalau pengen ke sini tinggal datang aja ke
rumah saya nih. Pasti saya ajakin di sini nih. Nggak jauh air terjunnya ini. Dan saya ajakin mancing. Sini ikannya banyak sekali, berbagai macam jenis, sobat. Oke. Sekian review tempat wisata di belakang rumah. Oke sobat, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.